Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Dovali Farisatya, saya dari 11 MIPA 5. Hari ini saya akan menjelaskan cara mengganti switch pada mechanical keyboard. Nah, tujuan saya membuat video ini karena masih banyak orang di luar sana yang masih belum mengerti cara mengganti switch keyboard. Maka dari itu, saya akan menjelaskan cara mengganti switch keyboard mechanical dengan mudah dan praktis. Tetapi, pertama-tama ada beberapa alat dan bahan yang diperlukan. Yang pertama adalah keyboard, yaitu bahannya. Kedua itu switch atau keycap spooler. Dan ketiga itu adalah switch yang baru. Dan sekarang langsung saja saya akan mempraktikkan cara menggantinya. Nah, jadi ini adalah 3 alat bahan yang diperlukan. Yang pertama itu adalah keyboard. Kedua adalah switch atau keycap spooler. Dan ketiga adalah switchnya yang baru. Nah, langkah pertama adalah copot keycapsnya. Pilih apa saja yang mau dicopot. Kalau saya sebagai contoh huruf W. Pertama-tama tegakkan lurus ini keycap spooler, kemudian tekan sampai masuk gitu, sampai sejajar, dan kemudian tarik seperti itu. Kedua itu adalah menggunakan switch spooler ini. Kedua, jadi capitkan kedua ini ke switch ini, ujung switch dari sini. Kalau sudah tegak seperti ini, kemudian tarik saja sekuat. Nah, ketiga, pasang switch yang baru. Pastikan lubangnya pas dengan yang di sini. Kemudian tekan. Dan keempat, pasang kembali keycapsnya. Nah, jadi gampang kan untuk mengganti switch. Pokoknya jangan ragu aja kalau pengen ngeganti switch, soalnya beberapa orang pasti nggak percaya diri ketika ngecapit switchnya, takut rusak atau takut apalah. Pokoknya percaya diri aja. Nah, sekian dari saya. Maaf apabila ada kata yang salah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.